Nalunnguit inoqatikka. Tassa maanna maani Qaqortumi tassa kalaallisut taallugu katersortarfimmiippugut. Ullumikkut inuusuttunnguit marluk tassa perorsimalersut apersulaartussaavagut. Ullumikkut Nuup silaa tassa upernaajugaa massakkut takusinnaavarsi seqineq takkuttalereersimasoq, assorsuaq aamma kalaaleqatinnut tamanna oqitsorsuuvoq, aamma inuuneq qaamanerulertutullusooq illuni nuannersorsuarmik pisoqalersoq aallartimmat. Tassa maaniippugut, maani katersortarfimmi assorsuaq manna inuppassuarnik katersuuffiusarpoq. Tassa maani ullutsinni kalattoornersuit immaqalu aamma nuannisarnerpassuit maani ingerlasarput. Tassa manna takusinnaavarsi seqineq aapinnga uannut qinngorsimalerpoq. Assorsuaq qaamanera nukissamik aammalu pilluarnermik tunisivorlusooq. Atagu inuusuttunnguit taakku apersulaariartigik. Maliinnassavarma. Aapikkua taakkua inuusuttunnguit. Inuuneq pillugu apersulaassavakka. Takujuparlu allaratta. Illimmita qanoq ateqarpit? Aperivakkit. Uanga Qillap ateqarpunga. Illit qanoq ateqarpit? Neeparnun. Illimmi? Aviana. Tassa ukua inuusuttuuneq pillugu ullutsinni apersulaarniarpakka. Atagu tusalaariartigit. Inuusuttuuneq ilinni suua? Suna pillugu, ahai, ale. Takusinnaavakka. Takusinnaavakka ukua paarisasi, tassa taakkua ullutsinni atugaasorujussuit. Immaqa massakkut inersimasunnguartornerup silarsuaanut pilereersimavusi. Tamanna qanoq ilissi isumaqarfigaasiuk? Apeqqut paasivallaanngilara. Qanoq ullutsinni tulluarsarnerulaaruk. Qanoq. Massakkut ila makkua inersimasunnguleruttorput. Massakkut uissassinnik immaqa ujaasileruttorpusi. Naamerluit inuusunneq atoqqaassaarluarlu atorluaqqaarlu. Taamanikkut uagut nalitsinni tassa immaqa taamannak ukiullit kuminneq, tassa natermik naqqanik kuminneq ingerlattaraluarpat, ilissi nateq maani angerlarsimaffissinniluunniit kumittarpisiuk? Kumillugu. Qanoq isumaqarama? Kumillugu tassami. Natikumerujoorlugu, imaaliorujorluta. Tassa nateq kumillugu isumaqarpoq asaalluni. Tassa qanga nateq qaqorsaaseriarlugu taamannak kumittarsimavaa, ilissi aamma immaqa angerlarsimaffissinni taamaattarpusi? Naa, uumma inuusuppallaarpugut tamakkununnga. Kuminneq ajorpara nateq. Aa, uanga errorsisaq. Uanga opvask. Imarlu. Ila. Nateq kuminneq ajorpara. Ullutsinni aamma immaqa ammerineq allatigut suliarineqartarnera eqqaaneqarsinnaavoq. Ilissi ammerisarpisi? Imaluunniit puisinik pilattarpisi? Naa. Aa, puisit tipiisa. Ingasaat. Eqianarpaat. Puha, puha. Taamaasillusi immaqa perlilerneq nerisassaaleqineq aamma atortarparsi, puisi ila nerisassaagami aamma qaalernartorsuaq, taanna qanoq ilissi isumaqarfigaasiuk? Uanga puisitorulorneq ajorpoq. Uanga puisitorneq ajorpoq. Soorlu pisiniarfinni nerisassanik pisiinnartarpoq. Yeah. Ullutsinni tassa inuuneq taamaappoq. Inuusuttut namminernerulernerat maani Qaqortumi assorsuaq immaqa danskinut danskiorusunnerat assorsuaq tassuunakkut ersertarpoq. Tassa kalaaliussuseq una qimanneqaannalertutullusooq ilermat. Ullumikkut tassa taakkua apersorpakka, uanga Qillaq. Tassa qujanaq. Polluaasi. Tassa Qillaq ilisaritereerparput massakkullu inuususseruttorama aallartippoq. Ullumikkut pulaartoqarpugut tassa suliffeqarfimmik misiliisoq immaqa imminut ilisaritilaaruni. Illit kinaavit? Uanga Avianamik ateqarpunga, Nuumminngaanneerlungalu. All right, tassa paasivarput ullumikkut eqqartugassagut. Quianartuummata sunatoruna eqqartulaarisigu. Ja. Tassa assigiinngitsunik ilanngutassianik aallakaatitsillattaarumaarpugut. Illit arlaannik quianartunik misigisaqarnikuuit? Isaa, naamava. Inuk illarnartuugama. No. Kisianni makkua qanoq angalanermi misigisarpassuit assigiinngitsorpassuit kalassinerit, ilumoortumik uanga ila inuk kalassiinnavittuugama. Taava assut. Ila. Angalagaangatta soorlu ima sunatoruna assersuutigilara. Immaqa Qaanaami kamittaarnikuugama uanga, Akilinermiut kamiit erisaat kusanartorujuit soorlu størrelse 39 pisiarigakkit taava mikigiusallugit putukkukka imaajusallutik. Taava. Qanoq iusallutik? Taava imaakkama ajunngilaq 800 kroner ila iluatigalugu kusanarami. Qaanaami kammiortikkumaarpakka. Taava taanna qanimmi kammiortaalerpakka, naammagilernissaata tungaanut. Assullu atorusuinnaavillugit. Qaanaarlu taamani immaqa januaarimiummat. Issittorujoq ilumoortumik 1 minutsi silamiikkaanni siutit annernarsissapput issingaarmat. Naa. Naava tassa taakkua kamiit atorlugit. Aammaluunniimmi aqqusineq silaannaq paneriarami aamma aqqusineq quasaasal. Sularlu pang! Pang! Ammukala pang! Quattaqattaaq. Aammaluunniimmi. Tassami ullumikkut ila eqqartugassarigatsigit quianartut aliikkusersuinerungaatsiartussaagut ullumikkut. Quianartumik takusaqarta. Qaa, ila. Ilanngutassiaqarpoq, takulaariartigu. Aallartilerpugut. Sanimut nummer siulleq. Saraluak pikkorittuuterput. Tassani ukiartussamaarami. Nunanut allanut. Uumma ernutannguara. Angalasarpoq sussaajunnaarluni. Tassa. Anit aamma ila piniallaqqeqaa. Ia, tassa, ia. Imaattoq, utoqqatseqqaajusattarpoq kisianni qujasarluni nerisassaqartikkamitik. Uumma ernutannguara tassa. Meeraallunili aaverniartarpoq. Aaversuit pisarisarpaa meeraallunili. Pikkorik. Uagut atisarinnittaasarpugut ukiukkut, nannup amiinik. Nuliama ernutannguarput tassa atisalersortarpaa. Puisi amiani, allami atisaqarneq ajorpoq puisi amiani kisimi. Oo, pikkorik. Kusanartaqaaq, kusanartaqaaq taamanna atisalersorneqaraangama. Tassa aamma oqaatsimmaa qassit sapinngiligit? Uumma ernuttama oqaatsit arfineq-marluk. Uanga qulit. Qulit. Uanga qulit. Tassa ernuttama pingasut aamma suli ilinniarpaa. Ilikkassuaa takussuaa. Tyskersui. Inlaannersui. Inlaannersui. Pukkittormiorsui. Canadamiorsui tamaasa oqqaneq qissallakkunnaruniuk. Tassa taamanna. Taamanna oqaluttarpoq. Nuannarisorujussuuara inunnik oqaloqateqarluni. Uanga. Nuannarisarpoq. Uanga aamma. Tassa pikkoreqaatit. Nalluani. Ernutannguaq. Sunngussaqaammi tassa siunissami. Ila, nakorsaq. Ernutaaq tassa aamma nakorsanngorniarpoq. Professori. Ernutaaq tassa professorinngorniarluni tassa aamma oqarnikuuvoq. Uanga astronomi. Ernutaaq qaammammik niungaqartartunngorniarpoq qaammammik. Uanga naasami sulissaanga. Illoqarfiliorluni qaammammik. Tassa. Tassa ajunngilaq. Illimmi aamma ila siunissagikkavit. Ia, siunissagittorujussuuvugut. Tassa aamma siunissaqartorujussuuvoq. Uanga suni taanna pikkorinnersoq. Uanga kisianni soraluara pikkorinneruvoq. Uanga soraluakka pikkorinnerupput. Uanga soraluakka pikkorinnerupput. Uanga soraluakka pikkorinnerupput. Aja, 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 Dorthe. Dorthe. Ajaana pujortaguttoq. Qaam tupanni tuneriaruk. Pujortagukkunnaarniassaaq. Aja. Oqartarput soralussakka, aana sikaatsi toorti. Aja! Kisimi bingortariaqalerpoq. Taakkuluunniit utoqqaat. Aviana, illit aamma ilaquttatit arlaat ilaqutaginneqqusaattarput. Uumma. Taava, ja. Uanga ajornugippaat. Tassami. Uanga soraluannguara. Uanga ajagiisa. Uanga ajornugippunga. Uanga ajornugippunga. Maluginialaarsigit. Naneruutigut. Kiisami ikipput. Aallakaatitaqassit. Aallakaatitseqqaaqqaaratta januaarip aallartinnerani. Ikippagut ataasiarluta. Tamatigut ikumatittarniarlugit kulissaatitut. Taava puigortaramikkit. Ja. Utoqqaliarsaaleriaratta inuusasseruttorama. Ai, prank. Nå. Prank. Iipoq. Nå. Imaattoruna. Unaana eqqaallatsiarlugu quianartumik eqqartoriaratsigit. Oqaluttuarsiarinikuusara. Qaa, tamassa tiffarlutit. Imaakkami una. Angutaagami taanna nalunngisara. Nakorsiassallunigooq, iluaagillattaasimagamiuk aqqutini. Ima. Aap. Nerereernerup aqqutaa tassami taanna. Aap. Iluaagillattaasimagamiuk. Nakorsiussimavaa. Oqarsimavoq nakorsaq. Naamik, qarliit peeriarlugit takulaassavara. Aap. Taava tassa imaalisimagami. Imaaleqqasimavoq. Pappassimagami. Pappassimagami. Nakorsarlu oqaaseqarnani misissulaarsimavaa taamatut. Oqaaseqaavinnani aaqqatinik ateriarlugu taassuma nakorsap itianut pulasissimagamiuk tikiat. Imaaseriataarsimalluni. Taamaaseriarnerani. Itianut tikiat fasterluni. Taava susaqarpa? Taava illarujussuarsimannga naluara immaqa peqqusiileqiummersimassaaq. Naa, haja. Naa, taanna angusinnerlugu kiagu. Uanga kiaguummilaarpoq. Oqaluttuariarakku. Ja. Nå. Sara, illimmi arlaannik nuannersunik oqaluttuassaateqarpit? Uanga nuannersuunnginnama. Uanga illarnannginnama. Ilumoortumik. Pikkunaakkama. Tassa. Nipaanneq. Ja. Nipaanneq, nipaanneq malugilaartigu. Neqa. Nå, ilanngutassiami takusaqaqqilaassaagut. Aap, aap. Kaunarsi nuannerpaat, Gerda. Gerda! Qai! Nuanniisa. Ingasaat nuannerpaat. Misilissavat? Nuannerpaat, peqqissimananngilaq. Uanga sulilarpunga oorisiorniarlugu Flavia. Taava ilumoortumik Gerdarsukanga, qianalaarpaat ingasaallugu. Kikkapasippunga. Ilumoortumik oorit. Qalooriumagaanni ilumoortumik. Eli. Qivialaannga. Qivialaannga. Qailuamik suliaqalaartai. Imaattoq. Gerda, ajortoqanngilaq. Ernumasariaqanngilagulluunniit. Ulloq nalunartuaannarpoq. Inatsisinik uniuisut tassa taakkua tillinniat. Nuuk Center torersuutikkumallugu maani sulilerpunga. Uanga Gertamik ateqarpunga. Nunarput illersorpara. Qasorujoq, ajortoqanngilaq. Tillinniaq, tillinniaq, tillinniaq. Unigit. Suu. Tillinniaravit? Nej, tillinnianngilanga. Nej, uanga pisinnaatitaaffimminnga. Qanoq aamma tillinnikuunngilanga. Tillinniaq, tillinniaq. Salluunniit. Nej, utaqqigit, utaqqigit, takunaassavakkit. Aa, takoriakkit. Soqanngilaq. Takunaassavakka. Tuavi, bussi angumeriniarpakka. Naallagartaa. Aajuna. Qanoq aamma tillinniassagama, skatseertarpunga akiliuaannarpunga. Qanoq ateqarpit? Saa. Sussaapput. Tillinniaq! Tillinniaq! Kinaavit? Flavias. Gertars. Gertars. Ilissi Gertamut unitsitaanikuuisi? Aa. Ja. Nå. Aa. Illit Gertamut unitsitaanikuunngilit? Uanga naalannginneq ajorama. Immaqa illit naalappasinnarmik qaangiinnartarpaat. Uanga aamma inuk ajortuunnginnama, aamma inuk illarnartuugama uanga unitsitaaneq. Ja, illarnartuugatta Gertamut unitsitaaneq ajorpugut. Imaluunniit Flavia. Unitsitaajuaannarpugut. Flavia kisianni. Flavia suna? Flavia kisianni soqutigisaqarpallaannginnami. Uanga soorlu Gertap nuannarivallaanngikkaanga. Sooruna? Immaqa assingasoq. Aa, qanorluunniit. Immaqa assigiinngamitit asu. Ila. Misigisimaasup tungaanut kiinagut assigiissuaq. Ila, uanga taamatut aamma eqqarsarlunga. Uanga isigigassi soorlu imaallunga. Kakkaak assigiilaanga. Aamma illit Flavia. Oo, Flavia. Uanga aamma imminut. Uanga takugakku imaallunga. Tarrarsarpunga imaluunniit. Okay. Haja, naggasiisariaqaliivissaagut. Naggasiinitsinni eqqaasassarput. Tassa. HH, HH-rtarput. Isiginnaartitsisarninni nangeqqinniarlugu. KNR-imi sulinera tamaanga killeqalerami. Malugisimassavarsi uanga nipaalaartunga. Aliasulaarama. Uggornaqimmat. Taavalu praktikkertorput, suliffeqarfimmi misiliisorput. Aamma tamaanga killeqalermat. Ukiup affarsua KNR-imi massakkut sulereerpunga. Sukkaq KNR-imi. Kisianni ilikkagaqaatigersuarpara, ilikkagaqarsuarpunga aamma qujanaq ilisseqqissaat suleqatigisarsimagassi. Uangalu qujanaq. Ja. Taamaammat aamma sulisussarsiorpugut. Ja. Suleqatissarsiorpugut oqallorissumik, sullarissumik, taavalu meeqqanut sullisserusuttumik. Inuusuttunullu aamma sullisserusuttumik. TV-kkut raatiukkullu. Ja. Meeqqanut raatiu. Meeqqanut raatiukkoortitsisarpugut. Massakkut aamma takusinnaavarsi inuusuttunut TV-mi aamma aallakaatitsisarpugut, meeqqanullu aamma TV-kkut aallakaatitsisarluta. Sapaatip akunneranut TV pingasoriartarparput, meeqqanut marluk, inuusuttunut ataasiaq. Taava raatiu sapaatip akunneranut tallimariaq. Taakkununnga sulerusuttunik ujarlerpugut. HH amigaatigissaqarput. Ja. Qinnuteqarsinnaavusi imaattumut. Utoqqatserpunga nualaarnikuugama. HR aajusaq knr.gl-imut. Apeqqutaanngilaq Nuummiikkaluarussi immaqaluunniit sumiikkaluarussiluunniit. Sinerissamiikkaluarussi aamma apeqqutaanngilaq. Tassami. Kisianni sulissagussi maaniittariaqarpusi soorunami. TV-kkut immiunneqassagussi. Ja. Taamaammat uteqqilaassavara qinnuteqarniarussi soqutiginnikkussi HR aajusaq knr.gl-imut allagaqassaasi. Nå. Naggasiivugut. Inuusassaruttaramut tamaanga killeqarpoq. Naggataangajak takuarsi kiinaa nuannarisiuk. Taamaammat tulliani takuss.